Actually abo chini Tripura rokni, not only Tiprasa rok simiya, overall Tripura whole ni bagwi abo belai no kaisa lachima singcha. Abo hai gothona rok kuno din bo ontoto ang jeswk kha sisa jora tei ongkha hwnwi ang kha chongya. Norok sai mano, 1978 o puila left government Tripura phaimani pore 1979, 19 January Kokborok kok chini amani kok. Dirgo aswk bosor romwi je kok obohela to ongwi tongmani, o kok government language ni ba state language ni recognition ongmani pore. Bini pore twrwk twrwk khlai school ni simi college, college ni simi tabuk university level jora abono porwi manwi tongo. Phiya kwbang script no twi kwbangma debate tongo. Chwng sai mano chini Tiprasa rok tabukbo still para rogo, area rogo tabukbo abo hai Ingraji ba English aswk manthokya. Aboni bagwino chini tabuk phiya kwbang model generation o kwbangma tabuk western culture ba English medium rok kwbangma bangwi tongkha. To aboni bagwi je chini TSU ni puilani simi demand tongmani je chini amani kok, Kokborok kok, chini puila kok se develop ongna nango. Script o jaga aswk important ongya tongmani, puila kok develop ongthok. A bagwi chwng Roman script tei Bangla script kaini script bai no jate swijakna ongthok, jate chini ma ni kok, amani kok pura hayung gwnangwi tiharjakna se ongthok. Abo se chini naharmung tongthok. Phiya khe ba unfortunately o BJP sarkar 2018 ni simi phaimani pore tabuk teisa borok khomota kiphilkha. Tini atwi saka, aboni swkang bo chwng nukha madhyamik rogo, 12 rogo, je norok Roman script bai ma swigla. Abo hai borok saka, aboni bai chwng protest khlaikha TSU lama o nokhorwi. To abo ottonto chini durbhagyor bishoy je double engine, je double engine, double khlaiwi Tiprasa rokni hamkrai khlaiyani poribotte double khlaiwi Tiprasa rokno uklogo ma onslorwi tono. Aboni birudde chwng TSU phainai salrogo, ebo je chini je nokhormani, abo ottonto nindaniyo ebong abo bwkhao nangmani bishoy, because language tei kok jotoni kaisa emotional bepar. Abo hai khe je chwrai rokno khlai tonmani, abo actually chaya. Tamoni hinkhe tabuk kwbangma abo hai student tongo, English medium ni student, jehetu takle CBSE bo wngkha. Hoitoba borok preparation nai tongkha na Bangla tei Roman kaini script bai no porinai ba tei khlainai. Borok tabuk ek mas se tongkha exam, ek mas swkang tini saklai rikha. Borok tamo wngnai, borok mark komwi thangnai, mark komwi khe borok teibo uklo onsongnai, hai se Tripura ni education system onek onslojak. Khe abo kaisa je BJP ni sarkar, abo puro puri babe je chini Tiprasa rokni bagwi simi ya, overall Tripura hayung hasteni lukurokni bai bwswk hamya khlai tong, aboni just kaisa example se. Bwskango bomo hai rok choba rok nokhorna rok uansukjak tongo. Chwng naidi, chwng abono twi chwng jehetu tini se nukha, abo jehetu bini officially chwng letter nukyo kho, chwng paper o jebabe swikha nukha. To abono nugwino chwng khana rogo chwng bini thani memorandum yapharnai, SFI, TSU chwng abono twi khorang tisanai, jeswk mansa kok salainai bo je bo right bai sabo bono aswk odhikar rikha je bo abo hai khlai man. Tamoni chwng sai mano dirgo bosor romwi je nwng college level, school level Bangla Roman bai swi tongo, aphuru kunu problem kwrwi. Tini khe nini achomsa tangwi problem wngkha ba. Chwng abono twiwi khanano immediately bo bai malainai, tai bini tamo je o kok bwswk jora tei kubui, abo bo chwng sinani chai tongnai.